Oke selamat datang di channel saya Kali ini saya akan membuatkan video Cara kirim saldo OVO ke saldo GoPay Tanpa upgrade, tanpa aplikasi ya Oke saya ulang ya Cara kirim saldo OVO ke saldo GoPay Tanpa upgrade, tanpa aplikasi Oke langsung aja ya Ini yang buat rekan-rekan yang belum di upgrade ya Untuk OVO nya atau yang nggak bisa di upgrade Kita bisa kirim saldo ke Gopay ya Caranya gini, oke okay, langsung aja kita pilih aplikasinya di ovo ya. Tampilannya pertama ini ya. Biasanya kalau kita transfer biasanya kita pilih transfer nah biasanya ada tampilan kayak gini. Ayo upgrade ke ovo premier dulu. Nah, jadi kalau kita mau kirim saldo ovo kemana aja kita harus upgrade ya. Nah, di sini saya akan menampilkan video cara kirim saldo ovo tanpa upgrade ya. Jadi yang belum di upgrade dan mungkin juga kirimnya tanpa aplikasi ya. Oke, langsung aja. E, contoh aja ini e, saldo gopay -nya. E, saldo GoPay kita masuk di aplikasi Gojek ya. Di sini ada tampilannya, ini saldo 27.000 ya. E, nanti saya akan masukkan di sini saldonya. Dari OVO ke GoPay ya. Dan jadi tanpa upgrade ya. Tanpa di-upgrade karena kalau kita kirim itu biasanya harus di-upgrade. Oke, di sini ada tampilan beberapa pilihan. Ada browser Chrome dan Google. Kita biasanya pilih Chrome ya. Kalau saya biasanya pak pilih Chrome. Nah, di sini langsung ada tampilan kayak gini ya. Nah, ini tanpa aplikasi ya. Jadi kita pakai website aja. Kita ketikkan aja namanya hotel murah. Oke. Setelah itu, setelah ada tampilan hotel murah, kita pilih eh, search ya, search atau kita enter lah. Oke. Di sini ada beberapa tampilan kita e, cek aja ya di sini banyak sekali ada tampilannya hotel murah itu ada beberapa tapi kita e, tapi kita tapi saya akan memberikan video yang mungkin e, gambaran atau e, websitenya seperti ini ya tampilannya kayak gini gambarannya kayak gini ya ah, ini biru ini ya hotel murah ah, ini kalau lainnya kurang tahu tapi kalau saya pakai ini ya oke di sini langsung aja tampilannya seperti ini di hotel murah ya e, hotel murah Sebenarnya ini website hotel, murah tapi kita bisa eh, kirim saldo UFO ke GoPay ya, tanpa upgrade ya, melalui aplikasi melalui website ini. Oke, okay. di sini ada beberapa tampilan dari OVO ke GoPay ya. Nah, kayak ini tampilannya. Oke, okay, langsung aja eh, di sini kita langsung pilih GoPay ya. Contoh aja GoPay itu teman kita ya, GoPay-nya maksudnya punya teman kita, jadi nomor yang kita masukkan di sini nanti. Nomor HP teman kita, contoh aja gitu. Nomor HP teman kita eh, yang sudah terdaftar di GoPay, atau di Gojek lah di GoPay. Nah, kita masukkan di sini, ada beberapa pilihan. Di sini paling bawah itu 10.000, paling tinggi 200.000 ya, dari rekan-rekan mungkin yang masih ragu bisa coba yang 10.000 aja dulu, buat percobaan. Nah, kalau saya juga coba 10.000 ya. Oke, di sini kita masukkan nomor yang akan kita kirim nah jadi yang akan kita kirim itu dimasukkan di website di hotel murah ini ya yang akan kita jadi jadi nomor yang akan kita kirim ya nomor gopay nah, kita masukkan di sini terus kita lanjut terus kita lanjutkan pembayaran ya di sini ya kita eh, biaya admin ada seribu ya seperti biasa karena kita juga pakai website lain website orang lain jadi kita pasti ada biayanya seribu. Oke, okay, di sini ada tulisan Horis Kita pilih keris ya. Ini saya percepat ya, so soalnya biar durasinya nggak kelamaan. Di sini keris, nah, kita pilih keris. Kita lanjutkan pembayaran ya, langsung aja pilih lanjutkan pembayaran. Jadi ada beberapa pilihan. Kita pilih keris di paling bawah ini. Terus kita lanjutkan pembayaran. Kita tunggu. Setelah kita tunggu ada barcode kayak gini. Kita screenshot. Oke. Okay. Nah seperti ini contohnya. Langkah-langkahnya, setelah itu kita keluar ya, kita keluar, kita kemana? Kita buka aplikasi ufo yang akan kita kirim ke GoPay ya. Jadi kita akan ngirim saldo ufo ke GoPay. Nah, langsung aja buka aplikasinya di GoPay, ek eh, di GoPay di OVO. Jangan lupa PIN OVO, oke? Okay? Oke, di sini ada beberapa pilihan. Tadi kan kalau mau kirim pakai yang di atas ini transfer. Tapi kalau ini kita pakai yang paling bawah ini. Namanya keris. Nah ini. Oke, keris. Terus ada tampilan di sini album. Saya kasih tanda panah album. Ini kita klik. Nah, kita kan misalkan mau contoh ini. Kita pilih album. Terus yang di kita screenshot -screen tadi kita pilih ya. Yang ini tangkapan layar kita pilih. Karena kan kita mau kirim contoh aja ini yang tadi mau kita kirim ya saldo ke teman kita oke langsung aja pilih nah itu otomatis sudah bayar kita tinggal klik bayar aja oke nah, ada tak ada delapan rupiah ya tadi biaya adminnya nggak apa-apa yang penting kan kita bisa kirim saldo tanpa upgrade ya oke langsung aja ini ini udah ya udah berhasil ya cara kirim saldo jangan lupa pin dari OVO jangan sampai lupa oke kita cek untuk gopanya apakah terisi atau belum kita cek sekalian ya biar nah ini 27.000 ya 27.000 nanti kita cek yang OVO OVO udah udah kurang ya ini ini jadi 598 tadi kan 6.000 6.000 ya sekarang udah kurang nah, ini kita cek aja lagi nah ini jadi 37 ya berarti udah masuk ya itu cara kirim saldo OVO ke saldo GoPay tanpa upgrade tanpa aplikasi ya karena kita pakai website hotel murah tadi ya Oke itu aja untuk informasi kali ini jangan lupa subscribe like comment Oke terima kasih marilah kita saling berbagi informasi karena video ini adalah video tutorial dan informasi makanya saya buatkan cara Informasi yang mungkin saya tahu dan mungkin terbukti, terima kasih.